Halo, assalamualaikum. Selamat pagi. Mau masak-masak teman-teman. Mau masak rebung. Nyalakan kompor. Kasih minyak ya teman-teman. Mau masak rebung sama tongkol goreng. Mau masak rebung teman-teman. Sama tongkol goreng. Bumbunya simpel ya teman-teman. Ada bawang merah, bawang putih, sama cabai. Masukkan dulu ya bawang merahnya, bawang putih. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu cabenya. Aduh ya Allah, pedas teman-teman. Ini bumbunya biar kering dulu ya teman-teman. Udah kering teman-teman, mau diangkat dulu. Nih, digoreng dulu ya teman-teman. Kecilkan apinya. Masukkan rebungnya. Bismillahirrahmanirrahim. Tekan kompornya. Alhamdulillah teman-teman, air sudah nyala lagi. Dan digosong-gosong ya teman-teman. Haluskan dulu bumbunya. Kasih penyedap. Kasih garam teman-teman. Ulek dulu nggih. Terserah teman-teman mau ulek kasar, ulek halus nggak apa-apa. Soalnya rebung itu nggak mau pedes ya teman-teman.
Masih ada sedikit ya teman-teman. Resep bumbunya. Nunggu sayurnya matang, kita goreng tongkolnya dulu ya teman-teman. Kasih minyak. Nyalakan kompor. Lombok mahal teman-teman. Tuh, lombok lagi mahal. Ini hijau 5.000, 4.000 sampai 5.000. Oke teman-teman, masukkan dulu tongkolnya. Bismillahirrahmanirrahim. Takut teman-teman, tongkol bisa nyemprot-nyemprot. Masukkan santan ya teman-teman. Tinggal nunggu matangnya aja. Sayur rebungnya mau matang, ikan tongkolnya juga mau matang, tinggal sarapan. Mau udah salak teman-teman.